Эфир информацион рауагъдо фӕлгӕсты Зиаплиты Георгий байрайут. Хъамболты Марат ӕмӕ Сергей Меняйлой фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдӕуыд, дывӕрсон ӕмгуыстады рӕзт ахсджиаг кӕй у, ууыл. Ӕнгомдӕр хъӕуы зӕгъгӕ архайын ирон адӕмы хӕрзӕгӕн Хуссар Иры президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг. Куыд банысан кодта, ӕмгуыстадӕн ахуырад, экономикӕ, туризм, медицинӕ, культурӕ ӕмӕ ӕндӕр цардуагон здӕхӕнты ис стыр фидӕн. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕмбӕлонӕй бацархайын. Цӕгаты зӕгъгӕ цыд цӕуы, уый куыдфӕндыйӕ дӕр ӕндавы хуссарыл ӕмӕ афтӕ иннӕрдӕм абаргӕйӕ дӕр. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы автоуадзӕн пункты ивгъуыд къуырийы фесты ноггӕнӕн куыстытӕ. Ивындзинӕдты нысан у ӕвӕрццаг ӕндӕвд расидын Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн арӕны сӕрты хизыны процессыл. Хъамболты Марат куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ арӕныл уавӕр кӕд ӕмӕ рагӕй тыхсын кодта Ирыстоны цӕрджыты, уӕд уӕддӕр цӕхгӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта Владимир Путинимӕ йӕ фембӕлд ӕмӕ боныхӕсты хӕдфӕстӕ. Ацы цаумӕ Ирыстоны адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй фӕстӕмӕ. Автомобилон уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕг иунӕг фӕндаг, кӕцы иу кӕны Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Ӕрӕджы ма ам рады лӕууын бирӕ рӕстӕг хъуыд. Ныр ацы проблемӕ иуварс цӕуы. Абон ам байгом кодтой ног ныры дугӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уадзӕн пункттӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы машинӕтӕ уадзӕн пункты кӕронмӕ бахӕццӕ сты модернизацион куыстытӕ. Абон уым цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд ног инфраструктурӕ. Мадзалы масштабондзинад бӕрӕг уыд уазджыты статусыл. Цытджын церемонийы хайад райстой Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Объект бындуронӕй фӕивта. Къухдариуӕггӕнджытӕн бӕстон, къахдзӕфгай фенын кодтой ӕппӕт ивындзинӕдтӕ. Ежедневно сами контролировали это все, мы отправляли ежедневные видеоотчеты, чтобы вы сами смотрели, как преображается Комаровска. Взято на себя обязательство в виде там, системы время в пути, чтобы граждане могли видеть со стороны Южной Осетии и Северной Осетии, какое количество времени он проведет на, перед пунктом пропуска. Мы тоже это обеспечили. Ну и, конечно, все инфраструктурные вопросы реализованы на этом пункте пропуска. Современная навигация, все сделано. Дыууӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ацы пункты модернизаци уыд приоритетон фарст. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт картӕйыл хуымӕтӕджы нысан нӕ, фӕлӕ у интеграцийы, базарад ӕмӕ туризмы сӕйраг дуар. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр уагъд цыдысты паддзахадон арӕныл хизджытӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразыны нысанӕн. Хъамболты Марат йе вӕрццаг ахаст равдыста сыххӕстгонд куыстытӕ ӕмӕ техникон объекты ифтонгады фӕдыл. С первого дня, когда я прибыл в республику, вопросы 90% касались таможенного поста. Очень много жалоб было наших жителей, когда очередь 2-3 часа отстаивали. Было принято много решений и на российской стороне, и со стороны Южной Осетии. Вопрос сдвинулся после того, как были все необходимые поручения даны президентом Российской Федерации. Минтранс, пограничная служба, таможенный комитет Российской Федерации, они взяли этот вопрос на контроль. Задача у нас, чтобы до получаса наши жители комфортно и быстро проходили этот пост. Не хочу говорить, что сейчас будет все идеально. Обязательно будут опять шероховатости, которые мы будем совершенствовать вместе с нашими коллегами в Российской Федерации. В дальнейшем я уверен, что северная часть Осетии и южная часть Осетии не будет необходимости в этом посту. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар банысан кодта объекты стратегион нысаниуӕг. В первую очередь даст комфортное перемещение жителей наших регионов, ну и, конечно же, развитию субъектов. Сегодня, если обратить внимание по результатам работы поручения президента, пункт пропуска Верхний Ларс функционирует в полном объеме. Мы помним, какие там были очередя. Ну и, конечно же, сегодня время прохождения границы составляет порядка 15-20 минут. Это, соответственно, хорошие результаты. Поэтому развитие субъектов сегодня это главная задача, на которую обращаем внимание мы с двух сторон. Уӕдӕ цы фӕивта, Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты организацигонд ӕрцыд транспортон фӕрӕзтӕн уӕлӕмхас уадзӕн хӕххытӕ, ифтонг ӕрцыдысты шлагбаумтӕ ӕмӕ паспортон басгӕрсты уӕлӕмхас кабинеттӕй, ӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕз ног модулы, цалцӕг ӕрцыд фӕндаджы уӕлцъар, фӕуӕрӕхдӕр сты къаннӕг машинӕты уадзӕн хӕххытӕ. Уӕрӕсейы Федерациимӕ цӕуджыты хӕххытӕ рауӕрӕхгонд ӕрцыдысты. Уымӕй дарддӕр ма уадзӕн пункты бындуронӕй рацарӕзт ӕрцыд бӕлццӕтты терминал, ӕвӕрд дзы ӕрцыд ӕфсӕйнаг ӕмбӕндтӕ, радиацион контролы системӕтӕ, сарӕзтой дзы агъуыстытӕ, хӕрзарӕзт ӕрцыд территори иумӕйагӕй. Пункт пропуска входит в перечень приоритетных автомобильных пунктов пропуска. По решению президента Российской Федерации здесь необходимо было провести модернизацию комплексную путем проведения некапитальных мероприятий. Это единственный пункт пропуска автомобильный с Республики Южная Осетия. Вы должны понять, что из 107 автомобильных пунктов пропуска он занимает пятое место по количеству людей, которые пересекают государственную границу. Ну, исходя из таких инфраструктурных ограничений, как справа гора, слева река, мне кажется, это колоссальный поток транспорта. И наша задача была, чтобы вот модернизировать указанный пункт пропуска. Считаю, что здесь ключевым фактором является то, что все полосы будут работать и все контрольные органы будут на местах штатно выполнять свою работу. Кроме дополнительных трех полос, мы открыли пассажирский терминал, который сегодня доступен как на въезд, так и на выезд из Российской Федерации. И не только для автобусов, но и для легковых транспортных средств. По нашим прогнозам, мы прогнозируем, что пропускная способность вырастет процентов на от 20 до 50. Сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд инновацион навигацитӕм, фӕндӕгты нысӕнттӕм, кӕцытӕ хорз зынынц талынджы дӕр ӕмӕ боныгъӕдмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ дӕр. Арӕзт ӕрцыд фӕндаджы рухсгӕнӕн нысӕнттӕ, экрантӕ, кӕцытӕ нырмӕ никуы уыдысты паддзахадон арӕныл хизгӕ. Фӕндагыл дыууӕрдӕм дӕр ӕвӕрд ӕрцыд системӕ «Время в пути», кӕцы хынцыд цы рӕстӕгыл хизынц бӕлццӕттӕ арӕныл, уый. Функционирует 5 полос на въезд, 6 на выезд из Российской Федерации. Пассажирский терминал был полностью модернизирован, был обеспечен доступ с въездной и выездной группы, проведено благоустройство, мы изменили полностью навигацию, вот самая современная навигация, первая экспериментальная, которая на границе Российской Федерации. Навигация — это как раз мы видим современные табло, освещение. Водитель, когда заезжает на пункт пропуска, он должен понимать, куда ему надо следовать. Это для граждан очень важно, он должен понимать, где ему остановиться, где выйти, куда пройти. Мы обеспечили здесь именно большую информатизацию на этом объекте. Уадзӕн пункт ма ифтонг у рог автомашинӕты порталон инспекцион басгӕрсты комплексӕй. Уый ӕнӕкъуылымпытӕй сканер кӕны машинӕты ӕмӕ фӕлгъауы бар кӕмӕн нӕй, ахӕм предметты ӕмӕ ӕрмӕджыты ласыны хъуыддаг. Это современное устройство отечественного производства. Мы уже адаптировали его на вновь воссоединенных, на административных границах с вновь воссоединенными территориями. Такой же комплекс будет стоять на Калининградском участке, на монгольском участке, на пункте пропуска Кяхта. Абсолютно, абсолютно безопасно для граждан. Вместе с тем, это как право. Мы предоставляем гражданину право проезда через рентген-комплекс, там 0,3 микрозиверта, это соразмерно с одним полетом на самолете. Мы даем ему такое право, он может пройти с рентгеном, и может без рентгена. Мы никого заставлять не будем, но вместе с тем, если он пользуется этим рентгеном, то уже на полосе досмотра его досматривать контрольные органы не будут в случае отсутствия риска. Арӕныл фыццаг цы автомобилисттӕ ахызтысты, уыдон федтой ног ивындзинӕдтӕ. Раздӕр бирӕ лӕудысты, тынг бирӕ. Иннӕтӕ цъус минут 5-7 так. Раздӕр бирӕ стӕждысты, особенно зымӕгы. Бирӕ фӕсарӕд. Нӕ Чи сарӕзта движение? Вообще, можно сказать, даже 2 минуты не стояли, сразу проехали и туда быстренько, и обратно. Абсолютно спокойно, показали паспорт, пропустили быстро, никакой очереди. Все спокойно прошло и быстро. Даже 5 минут не было, даже 3 минут не было. Все очень легко и быстро. За 5 минут и мы проехали. Значительно все улучшилось, и доброжелательно все относятся, все отлично. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы пункты модернизацийы фадат ратдзӕн бирӕазон проблемӕтӕ ивгъуыды ныууадзынӕн, кӕцытӕй рагӕй фӕстӕмӕ тыхстысты куыд машинӕты шофыртӕ, афтӕ бӕлццӕттӕ дӕр. Хуссар Иры сфидар кодтой профессионалон кадрты конкурс «Фидӕны командӕ», зӕгъгӕ. Хъамболты Марат куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ конкурсы нысан у ӕнӕфӕрсургӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цӕттӕ ӕмӕ куыстхъом командӕ ӕрӕмбырд кӕнын фидар специалисттӕй, ӕууӕнкджын ӕмӕ намысджын къухдариуӕггӕнджытӕй. Дорогие друзья, сегодня мы запускаем первый кадровый конкурс в Южной Осетии. Мы начинаем формировать новую команду профессионалов, которым предстоит работать на всех уровнях государственной власти. Нам нужны не просто исполнители, нам нужны Люди, готовые брать на себя ответственность, принимать решения и добиваться результатов. Этот конкурс мы проводим вместе с нашим партнером платформой «Россия – страна возможностей». За основу мы берем опыт конкурса «Лидеры России», который доказал уже свою эффективность. За 8 лет его победители становились губернаторами, министрами, руководителями крупнейших российских и международных компаний. Теперь такая возможность появляется и у нас, в Южной Осетии. Мы приглашаем к участию всех, кому не безразлична судьба Осетии. В первую очередь жителей республики и выходцев из Осетии, живущих за ее пределами. Если у вас есть желание вложить свои знания и опыт в развитие родной земли, мы ждем вас. Честную и прозрачную систему отбора обеспечит наблюдательный совет конкурса, в который войдут известные в республике люди. Только вместе мы сможем построить современную, сильную и успешную Осетию. В единстве наша сила. Нӕ иудзинад нӕ тых. Желаю удачи каждому участнику. Ацӕугӕ къуыри паддзахадон структурӕты сконды сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы информацион технологиты ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕн барады системӕйы центры специалисттӕ. Бӕрӕг ӕрцӕудзӕнис дарддӕры куыст нымӕцон ивындзинӕдтӕ ныббиноныг кӕныны хыгъд. Хуссар Ирыстоны паддзахадон структурӕтӕ рацыдысты сӕрмагонд басгӕрст цифрон трансформациты фарстыты. Ацы куыстытӕ уагъд цӕуынц Хъамболты Мараты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд бадзырды бындурыл Уӕрӕсейы Минцифрӕимӕ. Наша задача это там три кита, это автоматизация госфункций, федеральных госфункций, это связь и это соответствующим образом безопасность информации. То есть мы выстраиваем процессы, которые необходимо автоматизировать ну, по разным ведомствам, по разным сферам. Это и образование, и связь, и промышленность, и наука. Ну, соответствующим образом свою деятельность уже ведем более 30 лет. Собственно говоря, по приглашению Марата Аркадьевича, он нас давно знает, мы давно работали, он в разных предыдущих своих должностях всегда коммуницировали, всегда сотрудничали. Вот приехали помочь расприоритизировать и спланировать работы автоматизации Южной Осетии. Фыццаг этапыл IT специалисттӕ, кӕцытӕн адӕмимӕ ис фыццаг рады контакт. Уымӕ гӕсгӕ номхыгъдмӕ бахаудысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад, ахуырад, социалон хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕндӕр социалон фӕдыздӕхӕнтӕ. Уыдоны руаджы цӕуынц цӕрджыты сӕйраг домӕнтӕ. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц ведомствӕты мидӕггагон процесстӕ, цас ӕмӕ цахӕм куырдиӕттӕ цӕуы адӕмӕй, сӕ кар, социалон статус ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ну, первая основная задача, которую Марат Аркадьевич поставил, это развернуть деятельность государственных служащих, деятельность ведомств ближе к людям. Ну, то есть максимально обеспечить комфортный, понятный интерфейс взаимодействия, минимально забюрократизированный. То есть создать так называемую комфортную цифровую среду, чтобы люди могли дистанционно обращаться к сервисам быстро, без очередей, получать соответствующий результат. Это не быстрая работа, она, ну, помимо планирования по всем отраслям, мы обходим сейчас, интервьюируем все ведомства, она требует также еще и планирования, обучения соответствующих и чиновников, и специалистов, которые здесь будут. Иннӕ этапыл ведомствӕты номхыгъд адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн. Уырдӕм бахаудзысты ӕдасдзинад ӕмӕ барадон фӕткӕн чи дзуапп кӕны, уыцы структурӕтӕ. Специалисттӕ уыцы иурӕстӕджы нӕ автоматизаци кӕндзысты алцы, фӕлӕ приоритетондӕр равӕрдмӕ гӕсгӕ. Фыццагыл уыцы фӕдыздӕхӕнтӕ цыран адӕмимӕ ӕмбӕлд цӕуы максималонӕй ӕмӕ дзы ис домындзинад лӕггӕдты гъӕд фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнынӕн. Системӕ кусдзӕн иу рудзынджы принципы бындурыл, иумӕйаг онлайн-сервис паддзахадимӕ ныхас кӕнынӕн. Ныртӕккӕ цӕмӕй исты фарст аскъуыддзаг кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ бацӕуой цалдӕр ведомствӕмӕ. Иу рудзынджы системӕйы та алцыдӕр уыдзӕн иу ран, сайтыл, науӕд та приложенийыл. Кабинеттыл зилыны бӕсты лӕггӕдтӕ райсӕн уыдзӕн интернеты руаджы. Дзырдӕн справкӕ райсынӕн, курдиат бадӕттынӕн, искӕмӕ хи ныффыссын кӕнын. Документтӕ бӕрӕг цӕудзысты оперативондӕрӕй. Уый уыдзӕн, зӕгъӕн ис, Уӕрӕсейы госуслугиты аналог. Именно такая цель как раз. То есть сделать одну точку входа, ну, чтобы гражданин имел один свой профиль и сразу мог там обратиться по всем своим нуждам. От налогов, образования, здравоохранения и всех остальных. После того, как будет составлен план, мы его приоритизируем, согласуем с администрацией, потом надо будет еще эти вопросы согласовать с министерствами. Ну, хотелось бы уже в этом году начинать. Ну, то есть вот отрасль здравоохранения, отрасль образования, то есть начинать. Как пойдет, тут вопрос, насколько восприимчивы будут к этим типовым решениям, которые есть в Российской Федерации, местные чиновники, местные должностные лица. То есть все зависит от того, как они смогут быстро обучиться, как они быстро смогут перестроить свою работу. Куыст цӕудзӕн ӕрмӕст электронон сервистӕ саразыныл нӕ, фӕлӕ ма ведомствӕты мидӕггагон процесстӕ рацаразыныл. Уый нысанӕн специалисттӕ аныхас кодтой министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕрттимӕ, цӕмӕй сын сахуыр кӕной сӕ процесстӕ ӕмӕ функцитӕ, кӕцытӕ домдӕуыдзӕн цифрон форматмӕ ракӕнын. Мы сейчас взяли ведомства, которые ну, имеют наибольшую частотность, извините, я такими словами буду, при взаимодействии с гражданским населением. Понятно, что ведомства еще и внутри имеют свои там задачи с точки зрения коммуникации, но те, которые вот часто обрабатывают соответствующие. Мы прошли Министерство здравоохранения, мы прошли Министерство образования, Министерство труда и социальной защиты. Вот, были сегодня в социальном фонде, тоже одна из значимых функций. Уже прошли таможню. Комитет связи, наверное. Да, комитет связи прошли. Ну, достаточно большой объем, то есть мы так, ну, как сказать, ключевых, наверное, вот уже сейчас осталось Министерство финансов и налоговая составляющая. Вот. Но там, конечно, фронта по отношению к людям не так много, там юридические взаимоотношения, потому что нужно помимо, ну, как бы, работы на человека, да, создание сервисов для людей, нужно наладить еще и внутреннюю работу. Павел Стариков банысан кодта цифровизаци кӕй домы ӕрмӕст системӕтыл бакусын нӕ, фӕлӕ специалистты бацӕттӕ кӕнын дӕр, кӕцытӕ кусдзысты семӕ. Банысан ма кодта бынӕттон IT-специалистты хорз ӕмвӕзад, зӕгъгӕ уыдонимӕ адзурӕн ис иу ӕвзагыл. Стӕм августы Хуссар Иры дзыллӕ рыссӕрди фӕмысы йӕ царды нӕ гуырысхойы бӕстӕйы сӕрвӕлтау чи радта, уыдон рухс нӕмттӕ. Адӕмтӕ ныр дӕр ӕнусон хъынцъымӕн быхсгӕйӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой 2010 азы тугамӕхст августы фӕмардуӕвӕг хъайтар хӕстонты номыл цыртдзӕвӕнты раз, кӕцыты нӕмттӕ хъыгагӕн тугӕй фыст ӕрцыдысты нӕ нырыккон историйы. Мадзал райдыдта уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты раздӕры казармӕйы. Ацы бынат уыд гуырдзиаг ӕфсӕддонты фыццаг нысан. Фидауынгӕнӕг тыхты сӕйраг хӕс ӕрмӕстдӕр уыд сабырад, ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад сифтонг кӕнын ӕмӕ сӕм ӕхсӕнпаддзахадон бадзырдтӕм гӕсгӕ ӕвналӕн нӕ уыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг Гуырдзыстоны нӕ баурӕдта, фӕмард дзы 70 фидауынгӕнӕгӕй фылдӕр. Йӕ цард Ирыстоны сомбоны тыххӕй ацы ран радта лейтенант Галуанты Олег, йӕ ӕфсӕддон фӕсномыг Амур. 32-аздзыд нӕлгоймаг службӕ кодта Хъахъхъӕнынады министрады развӕдсгарӕн службӕйы. Ӕвдӕмӕй ӕстӕм августы ӕхсӕвы лейтенант уыд цӕстдарӕн пункты, ӕххӕст кодта йӕ хӕстон хӕс. Знаджы ӕхстытӕм нӕкӕсгӕ Олег баззад йӕ бынаты. Рацийӕ хъусын кодта, гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ Цхинвалы рдӕм куыд цыдысты, ӕмӕ лӕвӕрдта знаджы артиллерийы координаттӕ. Ӕстӕм августы райсомы ӕхсӕз сахатыл цӕстдарӕн пункт ныппырх ис танчы нӕмыджы комкоммӕ ӕхстӕй. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. 2010 азы хӕсты рӕстӕджы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй. Делегаци ма дидинтӕ сывӕрдта Уӕрӕсейы хъайтар Денис Ветчиновы цыртдзӕвӕныл. Уый дӕр хъӕбатырӕй фӕмард 2008 азы. Уӕрӕсейы хъайтары ном майор Ветчинов райста йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Фарастӕм августы уый фервӕзын кодта уӕрӕсейаг журналистты къорды, кӕцытӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады колоннӕимӕ иумӕ бахаудысты ӕхстыты бын. Бирӕ цӕфтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ рынчындонмӕ ласгӕ амард. Дарддӕр делегаци йӕ фӕндаг акодта Тъбеты хъӕумӕ. Ацы ран 18 азы размӕ милицийы сӕрмагонд къорды кусджытӕ тохы бацыдысты гуырдзиаг агрессортимӕ. Уыдонӕй ӕхсӕз: Къӕбысты Алан, Дзӕхойты Валери, Мӕлдзыгаты Сослан, Плиты Тамаз, Санахъоты Алан ӕмӕ Быценты Гайоз фӕмардысты. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрыны церемони адарддӕр Сыгъд удты музейы. Зары фӕндаг Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ хуыдтой царды фӕндаг, бирӕтӕн ссис ӕцӕг мӕлӕты фӕндаг. Гуырдзиаг тыхгӕнджыты нӕмгуытӕй фӕмард сты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ, хистӕр кары адӕм. Сыгъд удты музей ис Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы Зары фӕндагмӕ фӕзилӕны. Уым ныр ӕстдӕс азы лӕууы 12 машинӕйы, басыгътой сӕ гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ ӕд бӕлцӕттӕ, хӕстӕй алидзынмӕ куы хъавыдысты, уӕд. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны экс-президент Гаглойты Алан дидинтӕ сывӕрдта йӕ ныййарджытӕ августы хӕсты рӕстӕджы цыран фӕмард сты, уыцы бынаты. Церемонийы хатт райста республикӕйы президенты хӕстӕ ххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. 2007 азы ӕстӕм августы гуырдзиаг хӕстонтӕ уӕззау бронетехникӕйыл Тъбеты хъӕуӕй бахъавыдысты Цхинвалмӕ ӕрхизын. Сӕ размӕ ӕрлӕууыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады развӕсгарджыты къорд ӕдӕппӕтӕй фараст адӕймаг. Кӕд ӕмӕ знаг нымӕцӕй ӕмӕ техникӕйӕ фылдӕр уыд, уӕддӕр сын бантыст сӕ бауромын, фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы уӕззау цӕфтӕй фӕмард сты Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт. Сӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Уацамонгӕ орденӕй. Цыбырты Вилен, Тадтаты Виктор ӕмӕ Гӕззаты Инал та фӕмард сты дуадӕсӕм скъолайы цур. Абон хъӕбатырты цырты цур сывӕрдтой веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ. Церемони фӕцис Итраписы хъӕуы. Уым ссардтой майор Владимир Едаменкойы рухс ном. 2007 азы фарастӕм августы хъайтар уӕлдӕфӕй хъахъхъӕдта фӕндзайӕстӕм ӕфсады уырыссаг ӕфсӕддонты танчы колоннӕ. Хъыгагӕн ын йӕ хӕдтӕхӕг спырх кодтой гуырдзиаг хӕдтӕхджытӕ, ӕрхауд ацы бынаты. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъайтары ном. 2010 азы та Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕ майданӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалы цур фыдохы митингы Хуссар Иры дзыллӕ ӕрвылазы ссары 2007 азы хӕстамӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Афтӕ уыд ивгъуыд къуыри дӕр. Ссардӕуыд барвӕндонӕй раттӕг адӕмы сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, ӕмӕ ма уыдонӕй уӕлдай знаджы нӕмгуытӕ кӕй цард аскъуыдтой, уыдон рухс нӕмттӕ. Сӕ кӕрон дӕр нал зынд. Адӕм цыдысты ӕмӕ дидинтӕ ӕвӕрдтой Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕ мемориалмӕ. Республикӕйы къухдариӕгад ӕхсӕнад хистӕрӕй, чысылӕй. Ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ ӕрвылаз дӕр ӕрбацӕуынц уырдӕм. Рымысынц 2008 азы августы хӕсты цаутӕ ӕмӕ ссарынц ӕдзард хӕстонты рухс нӕмттӕ. 2007 азы ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ ӕхсӕв ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы историйы. Уыцы ӕхсӕв гуырдзиаг агрессортӕ бырстой Цхинвалмӕ. Знаджы артиллери ӕмӕ ракетӕтӕй ӕхстой цӕрӕн бынӕттӕ, республикон рынчындон ӕмӕ ӕхсӕнадон бӕстыхӕйттӕ, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр зиан ӕрхӕссой. Ӕмбӕстӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм мардысты ракетӕтӕ ӕмӕ нӕмгуыты рӕмыгъдтытӕй. Бомбӕтӕ калыны фӕстӕ знаг ӕрбатыдта горӕтмӕ. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат йӕ раныхасы банысан кодта, Цхинвал хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад, афтӕ ма Уӕрӕсейы ӕфсӕддон командӕкӕнынады уынаффӕтӕ рӕстӕгыл кӕй уыдысты, уый. Ровно 18 лет назад, в августе 2008 года, началась трагедия, которая навсегда останется в истории нашего народа. Мы будем помнить каждого, кто отдал свою жизнь за будущее нашей страны. Мы склоняем головы перед мужеством наших воинов, защитников Южной Осетии. Перед российскими миротворцами и военнослужащими, которые в самый сложный момент пришли нам на помощь. Знайте, ваш подвиг, стойкость и героизм навсегда останутся в памяти. Сегодня наша обязанность помнить уроки прошлого и делать все необходимое для мира. Только вместе мы можем привести к процветанию нашу любимую Родину. Она досталась нам самой высокой ценой – жизнями сыновей и дочерей. Вечная память погибшим, вечная слава защитникам Южной Осетии. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд йӕ уд чи радта, уыдоны нӕмттӕ. Ӕрвылаз дӕр стӕм августы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуы хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы уӕрӕсейаг салдат Алексей Ивановы фыд Сергей Иванов. Уымӕн ацы бонтӕ сты уӕззау, фӕлӕ уыцы тыхтӕ ссары ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, йӕ хъӕбул ын кӕй нӕ рох кӕнынц. Особые слова благодарности всему осетинскому народу за память о каждом павшем российском солдате. Для меня очень важно знать, что подвиг наших детей не забыт. Их имена чтут. Ваша поддержка, неравнодушие и общая память – это дает нам, родителям, силы жить дальше. Ацы хсӕв дзурын бирӕ никӕмӕ цыд. Алцӕуыл дӕр дзурӕг уыд адӕмы цӕстӕнгас. Рыст цы хъӕдгомы бады, уый зӕрдийӕ нӕ сӕфы, цасфӕнды рӕстӕг цӕуа, уӕддӕр. Мысӕн митингы уӕлдай ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кодтой Ирыстоны артисттӕ. Уыдон сӕ зарджыты зӕрдӕмӕ хъаргӕ ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕй адӕмы зӕрдӕйы сног кодтой хӕсты цаутӕ. Ацы номарӕн мадзал у кад ӕмӕ бузныджы нысан йӕ царды аргъӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад чи бахъахъхъӕдта, уыдонӕн. Мысӕн мадзалы кӕронбӕттӕны республикӕйы разамынад ӕмӕ цӕрджытӕ августы хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл ссыгътой цырӕгътӕ. Информацион рауагъды фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр!